Sudah terbukti, di hasil silinder dan port piston ini meningkatkan kecepatan dan stabilitas. Dijamin 5 tahun, performanya tidak akan turun. Sangat awet nih, lihat coba nih, baru 2 tahun aja udah kayak gini tuh, gimana? Wrong bike. Bike. Eh, jangkrik, itu Yamaha bukan? Mesti pakai Yamaha ya? Teknologi juara Yamaha. Semakin di depan. Ada ngancit batu buletan. Ada ngancit gunung. Gunung ngancit, eh? Gunung cenik. Ah. Gunung cenik. Gunung cenik. Gunung ya kalau cenik itu. Amonto linggah Pasih Kenanang, amonto Dalem Pasih Kemerdah, ngidang wenarane ngempel. Dasarnya apa? Persatuan dan kesatuan. Maka nanang orin cai dija ja raga ngoyong di kota ya atau desa, man, lan jaga pesan persatuan itu. Wireh ane paling kuat, ane paling kukuh di gumine tur suba mabukti, tui tuah persatuan. Yan suba raga bersatu, takkan gampang orang lain memprovokasi, memprovokator raga. Persatuan itu, persatuan itu ning ranang. Pang da raga masalah bedik, lantas saling gontok-gontok ngajak nyama braya. Oh gitu, gitu. Pang da ulian sama salah bedik, sema timpal nganti sing maan. Kesepekan puik di banjar, uli pidan leluhurne ajak masuka duka, uli malu jani mara pelih bedik aeng bane raga nyangetan. Pang da cara sesengak raga, pang da cara arit, kengken manganan ke tengah. Artine ngajak nyama braya pih raga saling ngluntik pelih bedik sing dadi. Ngajak nyama luar lantas mai teka uling dauh jurang teka, "Mas, makan, Mas," peh-peh raga wae. Begitu lek ngawak. Klan cromong sai bedik-bedik raga kal masuka duka, seliu ngelah pipis. Saduag-duag raga sing ngidang raga bakal idup didian. Pasti raga bakal manyama braya pang ya adung. Begitu kan? Ning paling tangi mara teka. Cen, ning tu. Ya alek teka ning. Alek nyen, alek brekele. Begitu. Au, tu. Lan, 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 lan. bangkén bojog. Yé, kadén oké bangkén dalang cengblong to. Kadén bangkén bojog to. Aget ada bojog dagang bakso nutug. Bojog dagang bakso, ih, bojog dagang bakso nak makacaan jani. Oh kéto, oh, nak milah ada bojog dagang bakso. Oh kéto, oh. Asal odalan di pura nak liu, kacakan kéto. Nak apalan ia kan raga rainan gumi. Di puseh kayang né, odalan di dalem kayang né, apal ia raga sing apal apa. Dagang bakso, dagang bakso. Lan raga ngaturang bakti di pura, ia nak ngeduk rejeki di jaba kéto. Liu munyi nang, lan barengan nang. Barengan bojogé pang nyidang raga sedikit bicara banyak kerja. Poh. Yén sedikit bicara banyak kerja lanang cocok sing. Tadi kéto maling lagaé to. Ngudiang maling, asal sedikit bicara banyak kerja jeg maling betul. Udah to, yén maling liu gaénnya munyiné bedik. Pratima jemak kéto ten sing matari ngudiang ya. Maling to, maling. Kalau banyak bicara dan banyak kerja, to dalang lagaé to. Ayo to, munyin ya liu. Man, gaéné liu, kayang songjit né besubluh. Dalang, dalang, wang anu, wang tengawan ya ngomongan, wang tengedel masih ya ngomongan, nyiatan wayang ya, namén ya, mempen gedog ya, binjep manpis masih ya nyemak kéto. Dalang ya, lan barengan nang jalan. Wan pawarnané lampah pasira kapinala pradita Wiswakarma Atmaja. Yaya tansah angatar sanané wéré-wéré sedaya. Angamit kanang sila tumama kanang samudra. Yaya tansah angati kanang setu ada. Nengah dia. Berukun punang tatwa carita. Kawinur sika mangké tansah anirang kadiraja. Antian mijil, sira tansah nana raden lengka. Wipraya lumakan kunang samanang suka tansah angrumrum diah Ratna Canaki. Samangan. Antian mijil dasa nanu. Raja di raja, ratu ratu. Tilup. Muang bulu dawa, muang dawa jerakan ingong makarwa pekalagan tum. Meragiut. Wonten sananing wadwa raksasa prasama. Lampak sira tuanta, jaga-jaga undangan taman angsa kumapan sira tuanta bipraya ngurumrum diah Ratna Janaki. Mangkit. Mong tang mong sasya namor. Dam dam bang mangun, dam dam bang mangun. Mata déwék cang mélem. Lelayang luyung. Ngosik Gusti Kancil jelemit sat sat sesian pat sesuat sat susupan somyaru sesasa. Kot kot luklak saluklik saluklik puk puk pekso pekso penyerteng kuak kupu kupu. Bedoang sarati sayo anyo anyo tenas buana bujo pada bupu muang angau. Buta raksasa amangan kunapa aminum kunang rah. Yata samar linamar manilih pulat pulat ikang kasilih patitis luput. Sangut! Icang Melem. Mengedang, jing, mengedang, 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 mengedang. Mengedang, mengedang, mengedang. Oké, ini bungut ya. Mengedang. Nah. Tabia gadang. Apa, Ngut? Tabia gadang. Tabia gadang. Kasuna kencur. Bawang cekuh isén terasi. Gending apa to? Sora kebasa. Aluh-aluh kan. Tabia gadang. Kasuna kencur. Bawang cekuh isén terasi. Artiné, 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 artiné. Suba tawang beli taluna lacur. Nguda iluh datang ke sini. Ah, GR ci, GR ci, GR ci, GR ci. Apa artiné? Ing dawang. Nulénan, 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 nulénan. Nah. Jaja biu. Misi lunak jaja kukus, misi bé. Lelek-lek kan gending ci. Sujatiné gending ci to nyinggung ci to ci jeruk minum jeruk. Ayo gitu. Gaja gending ci to, gaja gending ci to, gaja gending ci to. Jaja biu misi lunak. Jaja kukus misi bé. Ih, sangut liu gedegin anak wiréh jenengné cara toké, ya. Eh, ci kena, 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 ci kena. Kasihan deh, ci. Aé ngasané Melem kena to. Tukang kakau. Jaja biu misi lunak. Jaja kukus misi bé. Artiné, artiné? Beli Melem mesemu cara nak ménak. Pas. Nanging ngajur gondongné gedé. Tencak-cak aja gedé. Dadah, Bang. Nah. Pirang dina lawas kunaikang latihan sesamat luir cetaking tawang. Midar-midar penglayang, katuku ngamawa layar tan pantuk di bayu sedang. Ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Ngut. Éngkén. Jeg liang. Jeg liang atin kaka. Meli sebet sing mampu. Jeg liang Super Happy. Apa madan Super Happy? Kaka sing nawang, Po. Itu nak orang yang Super Happy, very happy, begitu banget. Wiréh jani somah irama déwané Diah Sita. Inan cekik. Inan cekik. Bos jegég. Cekek nganti bungut orang jegég dong. Sing ada nyaman pada. Jegég kejegég di Diah Sita, lalih kang saya sing ada, sing ada, sing ada, sing ada, sing ada, sing ada. Nah. Saduur tanah, sabeten langit. Saduur tanah, sabeten langit, sing ada nyaman pada. Pelih to kéto sing. Éngkén, kajedegan di asita sing ada nyaman pada, sabeten tanah, saduur langit. Ci mabading to. Saduur tanah, sabeten langit, sing. Sabeten tanah, saduur langit. Duur langit ada né, Jegég? Ada. Nyén? Diah Planet Wati. Diah Planet Wati. Men beten tanah nyén, Jegég? Anu, Diah Ratna Tumati. Ancruk. Ratna Tumati. Jani suba ada dini di Taman Angsaka né. Paling kén Betara ci ditu di alas Dandaka né. Kalanggé rabi leli kita. Jani dingeh orta. I Rama kalawan I Laksmana. Éngkén? Di tengah pasika jani koné ia ngaé kreteg Setu Banda. Cenek, jeg jemak I Rama ajak ka Buleleng tanggun danginé. Dija? Diculik. Suud diculik, ajak lantas ia ka Nusa Dua tanggun dajané. Dija? Di Tanjung. Abis diculik dari Tanjung, ajak lantas ia dauh Kota Negara, éngkén? Dicekik. Abis diculik di Tanjung dan dicekik, wah, cara motor sing misi mesin, éngkén? Seméda. Ba mati Rama, I Sita juang. Panyeroan Diah Sita né, Jegég, melengis to. Né bahénol bangkiang cenik jit laman gebah kata. Kaka nyuang. Kalayak kaka lantas ngalih bunga. Bunga, bungalo. Nganteg di bungalo, ajak kaka dajan Pancasari Buleleng, eh. Éngkén? Digigit. Abis digigit, Presiden Mesir, éngkén? Usi Bawang Barak. Wah. Usi mau barak, Usi Bawang Barak. Men suud gigit kan barak ya. Suud Presiden Mesir, bang kaka Don New Wayah, apa selepan? Selepan, selep empan. Selep, selep, nah, jadi. Suud bang Don New Wayah, ajak kaka lantas ia ngigel Gopala Jawa. Gopala Jawa, kuda lumping. Konen apa-apa kurenan timpal suba Bapak Edu, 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 Pak Edu, Edu, Edu. Konen apa-apa, semua apa Edu, Edu, Edu. Cenek! Kaya kaka nganten ngajak panyeroan Diah Sita, eh. Nusa Dua kapling 10 hektar. Angon kena, angon hotel berbintang. Manajernya ci. Lain kok ada angsa medasi. Ah. Kok babi iki angsa medasi. Uluwatu kapling 10 hektar. Yang idang di samping Pura Uluwatu itu. Kaka ngaé hotel bertingkat. Kaka duur ngajak kurenan kaka itu duur Betara di Uluwatu, atu pang nuli-nuli kaka di lembetan. Pak Ngurah, milu sih Pak Ngurah. Mati kata abeten menjejak weh. Ah, dini di Payangan Kaja kapling 10 hektar. Mungkin lapangan helikopter. Yang jani kaka meli mobil mewah, arah, jak rugi lah jalan di Payangan benyah gitu. Jak rugi, rugi, rugi. Jak goyang inul mobilnya pocol, pocol, pocol. Jak helikopter. Pilot rugi. Kak endek dek makabar nyamuk di Payangan pang singah bangun oleh kaka. Pak Ngurah, ulun baju sih Pak Ngurah. Ada bypass Kediri, bypass, bypass. Ada bypass Kediri, kapling doang aro. Adi bedik restoran. Anu restoran tuh, yang dagang ci. Manajer hotel cang, do pilot cang. Kayang madagang cang, kayang mak gaé didiang cang. Jadi kaka percaya kan ci, itu ci madagang masakan segala masakan tuh, masakan Padang, Padang gentok, Padang kaya, Padang apa benar tuh. Nénén malu lam nén, nén, nén. Tuh bareng bengong cang. Ngapling Nusa Dua Uluwatu. Kayang gumi nak di Payangan dadi kapling Mélem dong. Ané pikir cang Mélem to roko ibi ngangah. Dong aéng kebet Mélem cara busul mincit. Cang ba sai ngorin Mélem Lem, yén awak ba duduk angwang tai urang. Wak sangkur mamber jamprah, wak kedis kuwung ngepung kekelik makeber. Kadén Mélem malu nak dadi nak sugih, nak resiko beban dadi nak sugih. Ngujang resiko. Loh. Yén nak sugih to cara entik-entikin, cara tumbuh-tumbuhan, bas tegang, benyong-oyong. Resiko, ngujang resiko. Benang ada angin barat puting beliung, besi malu kena angin barat, mau peliban 40 dari kayu-kayun. Ada klep keder, kuah kepluk, ada kilap, si malu kena kilap. Kan nak sugih to kéweh nak sugih, apa buin OKB. OKB to orang kaya baru. Maksud ngadep tegal, ngadep carik. Liu ngelapis bingung ya. Ngujang bingung, cara cicing nepuk tai gedé. Itu bingung di tegor tai ini bahasa gedéan tai. Jelema cenik, tai ini gedé gitu. Bingung ya. Uli dijo tegor. Makanya kéweh ngelah, apa buin sing bisa raga maminit kesugihan, béh berat to. Memanajemen kesugihan sing bisa. Jejeh di besiung lah, anu basugih nadak, jang di bank mirip bank bangkrut, jang jumah ama maling mirip. Lacur cerca no, meli pulsa jang sing, ngujang sing meli pulsa, jang apa sing lah. Kok beli jang pulsa? Lah jang besai, sesai ba jang ngomong kén Mélem, orang kaya belum tentu bahagia, orang miskin belum tentu tak bahagia. Bahagia itu suara hati, perasaan jiwa. Oh, cara cié, pang makejang jelema lacur, pang tiwas, sing dadi nak sugih, pelih nak sugih. Pang sing macelana cara cai kéné, brek-brek cara gerang metrik. Pang lacur nya. Kénkén nelik-nelik aja né. Cang ada sing némbak anak sugih, Lem, tujuan agama to apa? Apa? Moksartham jagadhita ya caiti dharma. Tujuan hidup ragané banyak sejahtera, sejahtera lahir, moksa, bahagia pikiran. Perlu raga pang nyidang sugih, kéwala né penting ngalih ka sugih né, to né penting, Lem. Pang manut iraga dharma, artha, kama, moksa, pang berdasar kewajibané melah iraga ngalih kasugihan to. Lah cang sai ngorin Mélem. Ngorin apa? Élah da ulah, Lem. Élah kujang. Élah patut alih, pang nyak idupé aluh. Kalau da ulah aluh. Jangan kau menjingut. Élah, da ulah, élah, alih, pang nyak idupé aluh, da ulah aluh. Bila ulah aluh, korupsi ulah aluh tau. Nyemak gaé ulian sing halal. Lah ngakong cang ngorin Mélem to. Makan, pang to, da benya jerih kan kapining hiburan. Buron makirim makan yang ada. Né cén perlu makan, né cén sing perlu makan. Nep, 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 jenggot, nep, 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 nep. Idup aja né ngujang ngot, ngalih liang. Ngalih liang. Kénkén carané jak ngalih liang. Sing itung halal, sing itung haram. Kako asal suba dadi olol jak halal. Iki mesti un brato wajib brek-brek gedé kéné. Pokokné kénkén carané idup pang mewah, mobil mewah, rumah mewah, mau panganggo bungah, motah ngamah. Pokokné jangan dong. Pangan pokokné ngidupé aluh, pang buhut nyang luh, ngamah abet aluh, ngenamen luluh, nganti bepluh. Aduh. Wah, ngalih gegaé ulian sing halal, Bro. Mati nyang pidan di neraka, ba Mélem telebok, kakon dasica pang maan neraka. Jelas. Kéné. Aku sing demen maan swargan, madak pang maan neraka, jelas. Kéné. Yén di swargan, nyén itu ngut, nyén Atman Prana, pemangku Sri Empu, dukuh, nang kéto, itu, banten, itu, pemangku, ajak ngaé banten ké memantra kan, kau bisaan bungut aé. Yén di neraka, yén di neraka, lén Atman cewek kafe, itu, kéto, itu. Kako reuni di tuan, kau darah. Melengah nih. Wah, motor baru nih, keren banget. Kan Yamaha. Naik Xeon lain ya, enak banget. Lincah juga. Kan Yamaha. Larinya? Mesin Xeon 125 cc dengan teknologi juara Yamaha bikin semakin irit, semakin cepat. Gila larinya. Kan Yamaha. Xeon semakin tak tertandingi. Pokokné jani, Ngut, Sang Rawana tempa, Ngut. Pokokné jeg ngenemen loloh, jeg ngenemen loloh. Oh, Sang Rawana pang ci nawang céléng tepuk, céléng ngon rabi, ngon rabi gitu. Pokoknya kalau magridit nyak ngon rabi gitu. Gitu, gitu. Asmar, asmar asar bernyawa. Nanti biar janda panak dua, panak besik jeg leles. Yang kiri bangko jeg amah. Pah, nénén malu Lem, Nén. Pedas cang orin Mélem, yén kéné ja unduk Mélem, pedas cang orin Mélem. Pedas kéngkén? Mélem perlu mecek ke rumah sakit, Ning. Tukad kaka orin ci mecek. Sebab Mélem beresiko kena virus HIV, Ning. Ayo dong, sebab Mélem sesai ngenemen barang bangka. Orang-orang yang berisiko terkena penyakit HIV, virus HIV itu pang Mélem nawang. Apa? Pekerja seksual dan pelanggan. Mélem termasuk pelanggan, Ning. Pelanggan? Pelanggan, sai ngenemen barang-barang bangka tu. Bangka dong sing harus setengah bangka. Jawat setengah, jawat bangka, pokoknya sebuah pelanggan tu. Ngujang mecek kéto, loh. Jani yan Mélem bakal ketemu, taén matemu ngajak nak kena suba terjangkit virus HIV tu, otomatis Mélem kal kena. Kal kena, makanya untuk memastikan Mélem harus mecek diri ke rumah sakit dan gratis. Cek, cek. Yén suba tahu Mélem positif kena virus HIV itu Mélem baang ubat. Ubat apa? ARV. ARV, ARV, anti retroviral. To baé, to baé. Ubat itu bukan menyembuhkan, tapi menekan perkembangan virus itu. Mélem seumur hidup bakal minum pil, pokoknya Mélem hidup di atas tablet. Pui. Hidup di atas tablet. Mijan ngejakan kencing. Loh, nak mula kéto tu. Apa meliaran HIV ngajak AIDS itu? Nah, yan HIV itu virus yang menyebabkan kekebalan tubuh hilang, daya ketahanan tubuh menurun. Tu virus HIV dan itu. Oke tu. Oh. Mana ada? Jadi suwireh Mélem ko kena virus HIV, penyakit liu muncul sedéwék Mélem, punduhan bermacam-macam penyakit tu madan AIDS. Oke tu. Oh, makanya penyakit tu. Gejala ringannya paling sing Mélem flu, pilek, demam, batuk. Ono kéto-kéto ngut. Oh iya. Gejala-gejala lain-lain tu macam-macam bin tepuk cang tu. Pokoknya jangan liu, kanker kulit, radang hati, TBC. Pokoknya tinggal tulang, kaput kulit dan mati. Oh, mati sebuah omongan sih. Itu tinggal tu mati tu. Dan cang dikén Mélem, kurenan Mélem Bu Eri. Patut bareng kontrol ke rumah sakit. Cang ya bareng kontrolan ke rumah sakit. Loh. Kalau Mélem suba kena virus HIV itu dan Mélem bertemu ngajak kurenan Mélem, medemen ngajak kurenan Mélem, otomatis kurenan Mélem kena. Sebab penyebaran virus itu melalui darah, udara, dan cairan vagina, béh, cairan vagina. Cang lantik mungkin. Apa bener orang cairan gitu itu? Dan melalui susu, air susu ibu. Oh gitu? Ah, pang Mélem nawang. Dan jarum suntik yang berganti-ganti itu kena, bisa masih Mélem kena tu. Oh gitu? Ah. Kaka ja sehat, jo, jangan kan. Awal mulanya 1 tahun sampai 10 tahun Mélem tidak ada pernah merasa sakit. Jeg sehat dén, walaupun Mélem sudah kena virus itu jeg sehat. Suba 10 tahun, mara bangkit tumbuh itu. Jeg bo Mélem seka bedik, batuk, pilek, kokoh, anak onyon adi. Oh gitu, gitu. Men yang kaka makita ngelah panak? Ada program pemerintah yang makita ngelah panak. Apa tu? Ada madan program PMTCT, program pencegahan penularan HIV dari ibu dan anak. Di rumah sakit kan takon tu pasti Mélem dibantu. Oh gitu, ngut, gitu. Makanya untuk pang da iraga kena penyakit HIV tu, kéngkén ada tiga program. Apa? A, B, C. A, absen melakukan hubungan seksual pranikah. Setondén iraga nganten tu melakukan hubungan gitu. B, be faithful dengan pasangan, letakkan kelis pada sarungnya. Itu demen jajan gitu. Amun sing nyidang nangah, kéngkén carane tu, ngut? Cek makita gén terus kéngkén carane tu, ngut? C, jema, apa? Gunakan kontrasepsi kondom. Wih, terima kasih, Pak Kondom. Ya, terima kasih, Pak Kondom. Adi ci bo nawang no kéto-kéto, pokok jangan kaka. Loh. Cang nak suba dadi KDPA, KDPA tu kader desa peduli AIDS. Cai? Ah, iya, di setiap desa suba ada kader dan di sekolah pun sudah dibentuk. Apa dibentuk di sekolah? KSPAN. Artinya kadar siswa peduli AIDS dan narkoba. Di perguruan tinggi bo masih ada. Apa tuh? KMPA, kader mahasiswa peduli AIDS. Oh gitu, Ngut. Oh, makanya cang orin Mélem da pesan malangan barang bangka, Lem. Kurenan jumah kan sing telah-telah ban Mélem tuh. Tilah jenuh gitu. Ngejahan kan, Cing. Nak beluung proyek ngiring Sang Rawana, Cing, ngejahan kan, ngujang penyakit gitu tuh. Terus cang sing ngerti, betul cang takon Mélem, cang sing ngerti. Nak ngujang penyakit itu. Oh, tuh, tuh. Sang Prabu Rawana medal, tuh, tuh. La, la, la. Jag, jag, jag. Lakdap, lakdar. Duluan, Jang. Ya, tuh. Nggih, duluan, Jang. Duluan, Jang. Kéwala yatna. Inggih. Tulang sira tuan telu makon menang taman nang suku tamsah. Angrum-rum tiak erat jang. Inggih, Bang Hyang titiang ngiring sapamargin Ratu. Jagi mrika kaudana bakal ngarayu di situ. Yuk, yuk. Ayo, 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 ayo. Yani kaka ketemu jak tugek kaka. Panyeroan ya kita suba terbayang-bayang dalam hati. Ci besikan sing nyak, nak kena jeneng ci, ruh. Ruh, gidat jantuk matuk di gua cunguh bedel. Bungut tipis mering, kulun kunuk, bolen ci laman-laman telapak lima. Nah, aku dulu nama katu ci blolen nangon cara. Aduh, gini-gini wae. Nepuk jeneng ci kan bangkes-bangkes nak lu. Kanggo ya wecan Widi. Wecan Widi apa? Loh. Tugas telun Sang Rawana kadang ngerum-rum di asita ngerayu di asita ke taman. Oh, nah, ngiring, ngiring. Ciang. Ciang, ciang. Wira cang tau kan jeneng cai jelek, boleh aja lama-lama telapakan lima durin Sang Prabu Rawana cang nguntul lah atin cang. Cibana lak. Tubut neng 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 nang cang kan Nyoman. Ngin. Ciang. Nguntul cang lak atin cang. Coba jag-jag né cang ke Nyoman. Urut-urut ben tundun cangé boleh né. Masa? Oh, bisik-bisik Nyoman. Engkén pada gestet gestet. Ah. Ci gestet gestet. Ah, masa? Ya, begitu Nyoman. Gestet gestet. Aku cinta sama kamu, gestet. Engkén. Bah, emang gedabyak timpang. Lek jortan cingut. Lek ortan cio. Kaka cinta ke Nyoman ci nyak né. Sut ci ngorta kéto Ngut, lén kénto ortan Ngut, lek jatin kaka Ngut. Sut ci ngorta kéto lén kénto ortan Ngut, sut Ngut. Engkén ben. Nah, betul-betul aku cinta sama kamu, betul nengil jang. Ci bapa nengil. Coba ngomong ben Nyoman. Engkén bené. Gestet gestet, mari kita menuju ke Pancoran Sepi, gestet. Ke Pancoran Sepi aja, ayo, ngaji, ngaji. Ah, kaka dija das tengut, kadang. Cang sing ngaken Mélem. Cang mesti nyak kedel iman ja. Terpaksa cang nyak yang ngantek di Pancoran Sepi ngomong ben Nyoman. Engkén bené. Gestet gestet, sekarang akan kubersihkan kakimu, gestet. Batis cai, ané cara jubal mesedo daging kedas ke Nyoman. Ngaji nya. Ulah jangan widan sebelah itu mungkin nyang. Lu cang mesti nyak di jemah batis cabok ke Pancor né. Orang jijin batis cang urut, urut ke Nyoman. Entut cang urut, urut ke Nyoman. Aduh. Pan cang urut, urut ke Nyoman. Aduh. Orang dingin-dingin awak dalam gelap ulun kasambrang jering bangun ora. Kene. Lek ya dadi ngedak kaga, jedak jebar ci, ya. Kudang pulsa kena berseksa kaga, ya. Ci, ya, jelek, ya, tadi suut, ci, kodong, lén kendor, don, lén kendor, dolas, bisa mati, kau ngortan, ci, suut, ci, kodong, suut, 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 lén kendor, don, suut, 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 suut. Engkén, bin. Nah, baté cangan bawa kedas. Oh, ya kedas baté catu ngomong, bin Nyoman. Engkén baté ketut-ketut, sekarang kakiku yang kau bersihkan, Gustur. Baté si Nyoman aja orang ngedasan, no. Nyajinya. Kakau di ijo, das tuh ngomong, kadén. Kaki-kaki melon. Campur sing nyaji mak liman jabo ke jijin batis ya. Terpacang jijin batis ya urut-urut yang. Untut ya urut-urut yang imih. Tangan ya urut-urut yang. Aduh, belus lanang kakak. Mélem nawang salah aklumat ento lem putih gading kuning langsat misi belu seriming-seriming. Ora. Aduh, sing masuk tanah jangan kagak beden ngut. Sing masuk tanah ngut. Mas apa? Masuk ke debong. Suwun, suwun, jangan dengar, suwun, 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 lagi dor, dor, bisa mati kali ngawur tadi ngut. Suwun, ngut, suwun, ngut, suwun, ngut, suwun. Engkén, bin. Nah, batis cangkan mau kedat, batis Nyoman masih mau kedat, mau ketu ngomong, bin Nyoman. Engkén, bené. Gustur, Gustur, mari kita menuju ke Pondok Sepi, Gustur. Hah? Ke Pondok Sepi ya? Nyajinya. Ini. Takut di jauh dah setengah. Dekadeng. Kecingakan melon. Orang cang mau sing nyak, orang sauk pabangkiang cang lekur ke Nyoman. Ini. Cang isi masih bangkiang Nyoman kini anjir jit lemen gebah tuh. Aduh, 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 aduh. Orang bes kemesraan cang di taman tepuk cang sing parangan ganje bakat nyak cang nyeririt cang ulung ke pangko maceblung polon si madak cang ulung ke pangko. Kakon nasi cok ci bangko diolas, madak ci mati diolas. Ci mula sing cocok macam dengan bangko ci bangko. Orang-orang pangkung dalem beten makapluk nah jadi parangnya pingsan cang makelo polon benjap ngen pegat angkin ci. Kakon nasi cok ci bangko diolas. Makelo je nah cang pingsan inget napan cang di sendi makapluk. Kada sendi ya, kita nak ngipi, kau cici. Ngipi ngucing, ngipi ngucing, ngipi ngucing, ngipi ngucing, ngipi ngucing, ngipi. Malah kediah-kediah koné ngahortan ci nglingkung ngipi lah kotokan ci. Nyeng nyang ci. Telapakan batis Nyoman sing masai jak muan ci. Mun telapakan batis jak muan masai. Ten black gustur gustur ten black gustur. Oh, ngun ngun ngun. Wah. Ngun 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 ngun. Cepok kentut Ariel Peter Pan. Ah, Ariel Peter Pan. Adi uyut di pecinganya teka ngut jak-jak. Blak, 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 blak. Gusti Patih, Gusti Patih. Dados Gusti kepang kapliau melaib ke lapu-lapu wénten napi? Dilihat tiang. Malara kang ketemu. Sanggala. Sira Rama pada Laksmana kekaring urip sedayu. Mé sampun winawusan winanguné kanang Situbanda. Dah. I Rama Déwa Laksmana tekaning bojog makejang mangirim suba suwud kangé kertag Situbanda. Yuk, yuk, aduh. Mai sekejap sampun pratonakan lengga, benjang pun méré ngantak ke pun di gumi Lengkau, yuk, yuk. Waduh, celaka 12 nih. Ngiring aturing Ida Sang Prabu Rama mangda Ida mapikayun. Wah, enak baru ya. Ratu Betara sesuunan. Ratu Betara Suunan Palungguh Ratu sengkala kapanggih. Musuh mesah Ratu Rama Laksmana kaning para bojoga makejang. Mira ras ikanikang sampun suud ngaé kretek Sitawana bin kicapen suba nganteg di gumi Luwi Lengka. Wirangan-wirangan Ratu, mangda sampun Ratu nyesel ungkur ten wénten wigunannyané. Mapikayun, mapikayun Ratu. Gila tiang. Ayo kalagan tumanas tapi kang tuas. Titiang ten ja sebet di pakenekan. Loak sigra lumampah kalagan tu. Laning kunang rawu kumala nyat palawan sira Sutan Kungaran, Tetia Kala Surabuta. Iratu rika ring sisin pasiké wénten rawa-rawa. Di dasar rawa-rawa wénten gumi, wénten jagat sané maksud rawa kumbala. Wénten putran Ratu rika, siluman buaya mapesengan Sang Surabuta. Yuk, yuk. Kinon lumakuané kunang badian ring samudra. Angruk ikanang semana mangda sida ida jagi mrika ka tengah pasiké nguwugan kretege. Yuk, yuk, patut. Lalu malu aingeh malungguh katu bangkit tiang sarangé bangun. Yak, yak. Kéto, Ngut. Cai jakaka jani maan tugas katangkil kema madan ka Rawa Kumbala. Di sisin pasiké ada rawa-rawa, di dasar rawa-rawa ada gumi madan Rawa Kumbala. Malinggih siluman putih, Déwi Bangawati, siluman buaya. Anggén rabi ring Ida Sang Prabu Rahwana suba madué putra, mapesengan Sang Surabuta. Pang sida ngatag sananing panjak buaya makejang ka tengah pasiké nguwugan kretekané gaé kapining ya rama tu. Oh, buaya teka lur. Tiang asal nepukin buaya dadua tu maulad basan jaé. Wédu, asal iya liwat kudang kucit nyama di payangan amah. Kucit amah siap bangkol leles kéto. Mungut ini peto jengut Déwa Ratu panjak buaya wéd kalau daru bang kleon melan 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 melan. Yadnya, yadnya. Yadnya, yadnya, yadnya. Nyak pules kupingé. Ngajang kuping pules, oh. Nyak ngidem ato. Munyin buaya ge, ge, go, go, ge, ge. Yén buaya modél dija munyi kéto sing ngerti raga. Modél ja munyin buaya. Orang sampi boya, orang modél dija munyiné. Nak ke tengah pasih koné. Iraga mareng aget minum tangkur buaya doang jeriken san. Nyén nawang sisin pasih ada cewek Jepang to. Sabet nas. Tawang nas. Né mara betul macan gersang né. Macan gersang, manis cantik seger merangsang. Ini. Duh. Ini bakat sekat nas né. Tawang. Karayu nas né. Komeng mana ya? Kan dia naik motor. Ah, si Komeng gitu lagi. Enak aja, itu bukan saya, itu Xeon. Oh, gila, itu kan motor metik. Kok larinya bisa gitu ya? Xeon semakin tak tertandingi.